pozdravim naziv, da kažem da se sjećam trenutaka dvije uniforme i četiri, kako da kažem, dva para zagrljenih očiju kojima sam svjedočila tih ratnih godina. Kaže Meša Selimović da ćeš upoznati čovjeka onda kad ga upoznaš u ratu. Ja sam zadnjih neki par mjeseci ovdje, nekako su se vratili ljudi, vratili su mi se. Pravimo neki krug koji je fantastičan, koji je, evo Emir, sa ovom književnom večeri zaokružio i stvarno sam ponosna da sam večeras ovdje. I još jednu stvar želim da kažem. Ja mislim da svako koji je jednom pročitao pjesmu zna stihove koji kažu ja nemam ostati s kim mlad ako svi ostarite. Međutim, živinica nikad neće ostariti. Ovo večeras što sam ovdje čula, ovu mladost, zaista ovo moramo održavati, moramo ponukati još neke ljude, moramo od ove mladosti, od ovog talenta da napravimo instituciju, da tako kažem. Ja ću pročitati jednu pjesmu od Rahmetli Alije Belića, Tajna. Nemoj da ničije tajne nisu kazivane. Kad se oproštaj daje, srce biva veće. Čemu onda ljubav, koje su slasti skrivene, ako spoznaje svoju smrt umjesto sreće? Druga pjesma je Sve majke su slabe na sinu. Ja ću da vam ispričam jedan trenutak kako me majka shvati kad sin kad dobiva krila i poliječi. Sine, znam da si spreman za let. Tvoja su krila raširena da se vineš u neslučajne visine života pred tobom. A ja se još pomalo držim za poneko pero. Poeto, neka me još malo uzate. Da ti čujem otkucaj nemirnog srca. Da ti pomilujem lice dok još spavaš. Da ti držim ruku na leđima, eto, nako. Da ti gradom otvorim vrata kad se vratiš kasno, da babo ne čuje. I da ti kažem da ti moje srce kaže da posle svih letova moje ruke te čekaju raširene. O zavičaju bilo, ja ću te zamoliti da još jednu pjesmu predstavim. Eto, stalo mi je zbog ovih mojih đuđevičana, to mi je zaista stalo. Ima nas. Nakon godina mnogih prošlih ko mutna rijeka, vraćam se kraju svome, tamo me ljubav čeka. Stazom poznatom hodim, duša mi puna behara, sretna, očiju suzni, čeka me majka stara. Budim usnovu sreću, prošlo je vrijeme tuge. Ovdje je mjesto moje, ja nemam zemlje druge. Opet mi ljubav cvjeta, opet se srce smije. Bilo bi sama na svijetu, da mi Bose nije.